Tartsák kézi matyát. Siin on vahe kas emane või isane. Ei, no nendel jah, aga oleks veel... Tegid petekat matjase. Animumis isane vali. Samasugune. Lihtsalt kõrge. No vaata, no neid pilte ma vaatasin, mis ta see abikaasa oli. Mis on? Kõrge kaale läinud. Ma loodan, et see lihtsalt nagu teie peale koorida olema. Mul on arvinud.